Naimbag nga oras si amin papagayam. Adto'y manintoy gayam ken kabsatyo, Ilocano. Umay mang linglingay kada kayo, babaen iti pananghibasa tayo ti may samanen at daniw. Ngem sakbay dayta. Alaen tay man daytoy agundaway nga agyaman kadagiti sponsors tayo. Apakaibilangan ti Forenaria Tagbat. Murang palibing sa presyong kaya natin. Idjayada iti full package lamay apakaibilangan ti sabong, kandela, baraha, dado ken patipayan karton apagyanan titong ken abuloy. Forenaria Tagbat. Marba Trading and Construction Supplies. No agkasapulan kayo kadagiti ramit ken mausar iti panagpatakderyo iti balay, wenno anyaman na klase ti pasdek. Agturong kay laeng dita Marba Trading and Construction Supplies. Kuwa ken imatunan iti nalakakasarsarita ani Engineer Confucius Marba. Farintas Bus Lines. Kadagiti agbiyahe nga agturong iti depar na ti amyanan, laod, daya ken abagatan, aglugan kay laeng iti Farintas Bus Lines. Napaspas ken natalged, tapasig a segunda mano apartas ken Fariñas dagiti luganda. Naanos ken nadayaw dagiti driver ken konduktor da. At dapay libre a plastik a pagsaruaan no maulaw ka. Farintas Bus Lines. Ket dito nga rutbay bayagan kakaka, adto'y nga intay ibasa ti maysa at daniw. Nga insurat ti pagayam tayo ani Miss Suerte Cristobal Pulpulaan at Agalasam, Cagayan. Dila. Naigamer kadi iti pusum ti panangumsi. Tanaod da makitam kayat mo arab suten. Agpanunot ka ti pamuspusan. Ket usarem ta dilam nga agiwaras. Makasabidong abalikas. Kaslaanay nga ininot amang rugpo. Iti arapaat. May sa abiyag. Pakaragsakam kadi a maudatal, agkaradap, ken aglidem lubong na. Di mo maipukkaw ti balikas, amang tedkired tapno bumangon. Taimameg mo, aggarikgik ka kas sa iro, ket ibandom iti kaunggam asikat makagapo. Naragsak ka ita. Ngem addan tupay nga tamang sapuyot ken ka. Inton agpukaw lawag dagita matam. Addan to kadi mangkibin ken ka. Naudatalda. Kadagiti impalapal mo, makasugat a balikas. Kasla kampilan nga induyok mo iti bakranda.
Daytang arot papagayam iti daniw, nga inruknoy kadatayo ni ading swerte. Agyaman kami ading ti anos mo, anang ibingay ti kinaswerten, ken iti kinasaririt mo anang isurat daytoy adaniw. Ngarod ket agbalin daytoy apalagip kadatayo. Akas ko na dagiti lalaki ken babbaket. Ti sao, natadtadempay ng bunay wenno kampilan. Ket iti amin a gundaway, an nadantay kong ti amin nga sao, nga isawsawang tayo iti padatay nga tao. Tadi tayo mapupuutan, no maminsan, makapatay dagitoy. Kastan papagayam ket sapay kumata nalinglingay kayo manen. Aging gainton sumaruno, daytoy tigayen ken kapsatyo, Ilocano.